spennir í fjöru og í ævintýra leit. Kóngar og sjóræningjar, allir heilsa þér. Þú flýgur yfir sjó og land og ferð í fjársjóð leit með. Saman förum við í bátsferðir í fjöru og í ævintýra leit. Þér finnst best að leika, ég er vinu þinn, en elsku Púf, eitt daginn eða leika. Já, heyrðu. Ok, já. Ég er kóngur. Já, þú ert kóngur. Ég er kóngur. Púff, minn töfra dreki. Hann átti heima í landi sem heit Honolí. Þið sjáið að Púff töfra dreki, hann bjó ekkert einn á Honolí. Besti vinur hans hét Pétur. Pétur og Púff. Og þeir voru alltaf saman. Alltaf að leika sér og lenda í ævintýrum og nota ímyndunaraflið. Þeir pössuðu mjög vel upp á að það væru næg batterí og svo kveiktu þeir á ímyndunaraflinu. Stundum þurftu þeir ekkert einu sinna að kveikja á því þeir vissu að það var alveg á fullu hjá þeim. Og þess vegna að þeir voru svo flinkir að nota ímyndunaraflið, það gátu þeir lenda í alls konar ævintýrum. Þið þurftu ekki annað en að Pétur sagði kannski Ó, Púff, mikið væri gaman að byggja brú og heimsækja skýin. Og Púff sagði Já, þá þurfum við. Því Púff var nefnilega svo góður í því að finna alls konar hluti sem voru nauðsynlegir í svona ævintýraferðir. Við þurfum glerbrot. Við þurfum eyrnapinna. Og við þurfum já, blómapott. Já, sagði Pétur. En Púff. Af hverju þurfum við glerbrot? Af hverju haldið þið við þurfum glerbrot? Hvað getum að gert við glerbrot? Já, það er út af því að við þurfum að sjá skýin, andlitin á skýinum. Ef maður horfir í gegnum glerbrot, þá sér maður andlit skýjana.
Og þá veit maður hvort maður getur farið og heimsótt, heilsa upp á vini sína. En eyrnapinna púf, sagði Pétur. Af hverju þurfum við eyrnapinna? Við ætlum auðvitað að byggja brú úr eyrnapinnum. Var það ekki alveg augljóst? En pottablómi púf? Já, það bara svo fallegt. Svo góð lykt og svona. Kannski getum við líka gefið skýnum svona þegar maður kemur heim svo. Smá pottablóm. Og Pétur var svo glaður. Hann hljóp strax og náði eyrnapinna, pottablóm og glerbrot. Og þau lögðu af stað að heimsækja skýin. Sjáðu þið eitthvað annað? Eitthvað annað ævintýri í gangi hérna? Hvað að gerast hér? Hér greinilega eitthvað sem ætla kannski að fylgja þeim, fljúga með þeim upp til skýjana. Og Pétur alveg að hugsa ég sýnist jafnvel að hann ætla að spila á eitthvað hljóðfærið hana fyrir skýinn. Pétur hafði svo gaman af því að horfa á hann puff fljúa og stundum fekk hann að fljúa með. En einn daginn þá sagði hann við puff, æ puff, mikið held ég að þessi gaman að fljúa sem eins og þú. Fljúa yfir höf og lönd og ó, puff, mikið vildi ég geti flogið sem eins og þú. Og puff, hann hugsaði. Já, við þá þurfum við. Við þurfum band. Og við þurfum sleikipinna. Og fiðrildi. Já. Já, sagði Pétur og trúði ekki alveg púff vini sínum að þetta væri svona einfalt. Til hvers þurfum við band, púff? Nú, það til þess að þú getur sveflaðir í loftinu. Hvað með sleikipinn, púf? Já, það til þess að þú náir betur taki á bandinu, sko, setur sleikibrjósikinn, svona vera svona sleikibrjósikinn og hendurnar svo festist svo vel. Svo þú hafir ekki áhyggjur af því að detta. Já, sagði Pétur, honum leist strax vel á þessa hugmynd, kannski Hann gæti fengið sér smá smakk í leiðinni, smá sleikibrjósugur. En púf, hvað með fiðrildi? Hvað á ég að gera við það? Fiðrildi eru auðvitað til þess að hafa í maganum. Af því að það svo gott að hafa fiðrildi í maganum þegar maður að fljúa. Það ekstra skemmtilegt. Vissurðu þetta ekki, Pétur? Og Pétur var með fiðrildi í maganum. Og sleikibrjósikur á höndunum og sveiflaði sér allan daginn. Einn daginn, sagði Pétur við Púf. Heyrðu Púf, þú ert alltaf að fljúa. Sagði Púf. Já, flýgur yfir sjó og land. Alvöru ett, sagði Púf. En ertu stundum að sigla? Já, mjög gaman að sigla, sko. Já. Mér langar nefnilega svo rosalega mikið til þess að sigla með þér, Púf. Já, hvert viltu sigla? Mér langar svo þessi heimsækja höfrungana. Ég held að höfrungar sé alveg rosalega skemmtilegir. Þeir líka svo sætir. Já, það verður gaman, sagði Púf. Þá þurfum við blöð, klósettrúlu og epli. Pétur að pínir svona hikandi núna. Ég þurfi nú eitthvað að laga ímyndunarafli. Ætli batterið sé ekki í lagi eitthvað því að hann gat bara ekki fattað hvað þau rættu að gera með klósitrúlu, epli og blöð. Já, það var allt að koma þegar hann einbeitti sér. Getið þið líka kveikt á ímyndunaraflinu? Einbytti ykkur að því
skrítið að Puff þurfi blöðs. Eða klósettrúll. Hvað með epli? Er þið búin? Hvernig verkar þetta? Þetta er svolítið gaman. Puff og Pétri finnst þetta rosalega gaman. Mér líka. Nú sagði Puff. Því að maður fann að hlæja svitnum á Pétri. Já, sko, blöðin, eins og allir sjá, þó notum við auðvita blöðin til þess að búa til mörg og flott segl á bátinn okkar. Annars komumst við ekki neitt. Og klósettrúluna, hana ætlum við að nota sem svona sjónauka. Svo maður geti séð alla höfrungar. Svo við siglum ekki bara út í villisju. En eplin, sagði Pétur. Er það svona nesti fyrir mig? Nei, ertu ekki búin að borða morgumat, sagði Púf. Við ætlum auðvitað að gefa höfrungunum eplin. Pétri leist rosalega vel á þetta. Þau byggu til fullt af seglum og hann var tilbúið með sjónaukan til að kíkja og mjög fljótlega sáður hóp af skemmtilega skrítnum höfrungum sem að stukku upp úr og voru ofsalega glaðir, sérstaklega þeir fengu eplabita. Það var sko gaman. Og hann Pétur, hann var ekkert hrættur þó að öldurnar væru svei mér þá dálítið stórar. Og báturinn ruggaði og valt á sjónum en Pétur var ekkert hrættur út af því að Puff var með honum. Pétur er aldrei hrættur þegar að Puff er með honum. Og þetta var dásamlegur dagur. Einn daginn sagði Pétur. Sko, Puff, þegar að þú ert að sigla við sjó og land, þá ertu stundum að hitta kónga, er það ekki? Júpp, sagði Puff, og þeir veifa mér alltaf, þeir heilsa mér mjög virðulega. Kóngar eru sérstaklega skemmtilegir. Þeir hafa alltaf einhverja brandara að segja mér. Ó, sagði Pétur, mig langar til að fara til í teboð hjá kóngi. Hefur þú farið í teboð hjá kóngi, Puff? Já, sagði Puff. Já, þá þurfum við nýja skó, við þurfum rauðan trefil og við þurfum sykurmola. Já, sagði Pétur, það er eins gott að ég hef þig með, Puff, því að ég hefði aldrei vitað að það væri nauðsynlegt að hafa rauðan trefil nýja skó. Og sykurpúða. Hvað haldið þið? Akkur þar maður nýja skó þegar maður ætlar að fara í kóngateboð og rauðan trefil. Og hvað með sykurmola? Skrítið. Kannski að Puffa ætli bara að borða sykurmola. Eða er hann kannski með hálsbólgu? Hvað með nýja skóna? Ekki passa Puffi í neina skó. Ætli kóngin vandi nýja skó? Pétur var mjög hugsandi yfir þessu öllu saman. En hann var mjög spenntur. Hvað haldið þið, krakkar? Puff sagði, jú, Pétur, þetta vita allir. Það fer enginn í ævintýra leit. Sérstaklega var að maður ætlar að heita kónga á gömlum skó. Þú þarft alltaf, nýja skó. Þú þarft reyndar nestu nýja skó. En sykumólin er samt ekki nesti. Sykumólin er fyrir kóngin. Þegar kóngum finnst sykumóla svo góður í teið. Svo maður færir þeim sykumóla
og svo getur þú bara ekki þrammað inn í höllina þó þú sért nýjum skóm, þú þarft auðvita að breyða rauða trefilðin. Hérna, svo þú getur gengið eftir rauða treflinum inn í höllina. Nú veistu þetta, Pétur. Og Pétur var svo spenntur. Hann hljóp og náði nýja skó og rauða trefilsin sem hann hafði fengið í jólagjöf og sykurmola úr sykurkarinu. Og áðan að vissi voru þið lettir hjá konginum sem sagði, ó, Puff, vinur minn, velkomin! Og þetta ekki hann Pétur? Komi nú inn, ég bæði mýbúin að hella upp á smá búti smá gott tefur okkur. Nú jarðabryti, mikið var nú gott að fá spá sykumóla, Puff, ekki? Já, takk fyrir. Og ég líka nýbúin að búti brandara. Ég skal segja ykkur. Og Puff og Pétur fórin í höllina, settust niður, fengu tesopa og kóngurinn sagði brandara og þeir hlógu og hlógu og hlógu. Alveg þangatið með þeim varð illt í maðanum og þá voru þeir að fara heim aftur. Svoleiðis var nú það. En nú skulum við sjá hvað gerðist svo. Púf, sagði Pétur. Við erum búin að færa í tebóði á kónginum en mig langar líka til að hitta sjóræningjana vini hérna. Ég veit að þegar þú ert að fljúga yfir sjó og land, þá eru kóngar að veifa þér en líka sjóræningjar. Get ég ekki fengið að hitta þá? Má ég ekki fara með þér? Jú, auðvitað, sagði Púf. Þá þurfum við þurfum buff, eitthvað flott buff. Og við þurfum ruggutönn. Og við þurfum, kannski, ruggutönnur, jafnvel. Og dansandi rúsinur. Hvað haldið þið, krakkar? Eru sjóræningar með buff á höfðinu? Nota sjóræningar svona eins og við, buff? Gæti verið, sko. En hvað með ruggutönnur? Eina stóra ruggutönnur er margar. Hvað? Hvað gera sjóræningar við ruggutönnur? Skrítið og dansandi rúsinur. Ætli sjóræningum finnist rúsinur góðar og bragð? Hvað haldið þið? Pétur gat alveg hugsa sér að nota rúsinnar í nesti á leiðinni en hann vissi að það mátt ekki. Kannski ég prófi að kveiki aftur á ímyndunaraflinu. Eru þið tilbúin? Já, Púf, ég held ég sé búin að fatta þetta. Og Púf hlóðu sagði, auðvitað, þetta er svo augljóst mál, Pétur. Auðvitað þurfa sjóræninga buff. Þeir eru alltaf með svo flott höfðföt, hatt á húfur og buff. Þeir verða svo glaðir. Og svo verða líka mjög glaðir að fá ruggutönn að því að sjóræningar eru svo oft búin að missa ruggutennur. Eru svo oft búin að missa tennur. Og þá er nú aldeilis fínt að fá smá ruggutönn í staðinn. Er það ekki? Ég held það. Dansandi rúsin og það er nú alveg augljóst, Pétur. Vitanlega nota sjóræningjarni dansandi rúsinur í fallbyssuna sína. Æðislegt, sagði Pétur. Og þeir flugu yfir sjó og land og hitti sjóræningjana og þeir færðu sjóræningjana gjafirnar, buffinn og ruggutennunnar og dansandi rúsinnar og sjóræningjana fóru strax að hoppa og skoppa og dansa og kalla og syngja. Þeir eru svo glaðir og Puff og Pétur, þeir dansuðu bara líka. Einn daginn, sagði Puff, heyrðu Pétur? Þú ert svo flinkur að klifra í trjám. Mikið væri gaman ef að ég geti klifra í trjám eins og þú. Pétur, hann var alveg hissa. Átti hann að hjálpa Púff vini sínum og hann fór að hugsa alveg rosalega rætt. Já, heyrðu, þá þurfum við lýsi, greiðu og kvistl.
sagði Puff. Honum fannst þetta mjög spennandi. Hvað haldið þið? Pétur, hvað ætlar þú að gera með lýsi? Já, það nú það, sagði Pétur. Í fyrsta lagi, þá ætla ég að vera sterkur. Út af því, Puff, við skulum bara alveg hafa þá hreinu að þú ert svolítið stór. Og það eru bara mikla líkur á því að þú eru eftir að festa þig í trjánu. Þannig þá þarf ég að hafa lýsi og svo líka öruglega gott að hafa lýsi til þess að setja á sig til þess að þú getur svona runni betur á milli greinana. Og ef það gengur ekki, þá þurfum við að hafa greiðu til að greiða greinarnar í burtu svo þú verður ekki en greina flækja. Og ef það virkar ekki, þá þurfum við að hafa kvísl. Því að trén hlusta á kvísl. Og maður segir bara, þið verði að sleppa honum Puff, hann fastur. Þá sleppa trén mér Puff, ég bjarga þér Puff. Ekki vera hræddur Puff, ég mun alltaf bjarga þér. Og Puff brosti og sagði, ég aldrei hræddur Pétur þegar ég með þér, aldrei. Einn daginn gerðist aldrei furðulegt. Pétur var að segja, mikið væri gaman, Puff. Og svo sagði hann ekki meir og Puff sagði, já, já, hvað væri gaman, Pétur, hvað væri gaman? Ég sko, mikið væri gaman. Svo virtist hann Pétur bara að horfa eitthvað upp í himinin og Puff var alveg tilbúin. Hvað er með að fara? Hvert er með að fara? Hvað er með að gera? Og hvað vantar okkur? Pétur, Pétur, ég skal segja þér að hvað langar þau að gera? En Pétur, skyndilega, og bara stóð hann upp, labbaði í burtu, kvaddi ekki einu sinna Puff, og Puff kallaði eftir hann, Pétur, Pétur, hvert er þetta að fara? Og ég ekki koma með, ætlar að ná í eitthvað, fyrir ævintýri, Pétur, hvert er þetta að fara? Bara labbaði í burtu og Puff, honum fannst bara eins og hann sæi hann ekki lengur og hann heyrði ekkert í honum þó að hann kallaði til hans. Pétur bara labbaði í burtu. Það skrýtna var að hann kom ekki eftir. Puff horfði sá hann stundum langt í burtu en þá var hann kannski bara að veiða eða hann kom aldrei til Puff. Það var eins og hann sæi hann ekki. Hvað eiginlega gert? Puff varð smám saman svo leiður. Hann saknaði Péturs. Það var enginn til þess að fara með honum í ævintýraleit. Og jafnvel þó að sjóræningjarnir og höfrungarnir og vinir hans með sér trén og skýin kýttu á hann. Þá var hann bara ekki glaður. Og smám saman þá hörfaði hann inn í hellinn sinn og byrjaði að hnipra sig saman. Kúli hnipra sig saman alveg allur í einn keng. Þangað til hann leit út bara eins og risavaxin mosa steinn. Og hreistrið það byrjaði falla af honum. Er þetta? Þetta er flottasti steinn sem ég hef nokkuð tíma séð. Puff. Rumskaði pínu. Hann lítur út eins og dreki. Finnst þið hvað það ekki? Hann lítur alveg út eins og dreki. Mikið væri dásanlegt að þetta væri dreki í álögum. Puff opnaði hann auga. Hver var að tala þarna? Og ef þetta væri dreki álögum þá myndi ég frelsan. Og svo yrðum við bestu vinir og mikið væri dásamlegt að eiga dreka fyrir vin. Og við getum farið í fjársjóðsleit og ævintýraleit og
Puff, hann opnaði bæði augun og vitið bara hvað hann sá. Hann sá stelpu sem var svo glöðas þegar hún sá að Puff hafði opnað augun að hún bara kallaði upp yfir sig. Þú ert reki, ég viss að ég gæti frelsa þig úr álögum. Viltu vera vinur minn? Viltu koma með mér í ævintýraleit? Og Puff sagði, já, þá þurfum við þig og mig. Við skulum koma. Og hún hló og sagði, hvað heitir þið? Ég heiti Pálína, Pálína Pétursdóttir. Ég ný flutt til hann og lí. Ég heiti Puff, sagði Puff. Nei, heitirðu Puff? Pappi minn, mér ekki verið gaman að segja pappa frá sig, hann sagði mér eins og hann hefði áttu vin sem hét Puff. Heldur hafði jafnvel verið dreki. Skrítið. Jæja, ef við koma að leika. Og Puff og Pálína leku sér allan daginn. Alveg þanga til að var kallað Pálína, það komin matur. Og Pálína sagði, ó Puff, þú dásamlega besti vinur í heimi, ég bara kyssa þig. Og Puff var svo glaður. Honum fannst Pálína líka vera dásamlegasti vinur í heimi. Og Pálína hljóp heim til pabba síns og sagði honum frá öllu saman. Og Pétur var svolítið hissa. Það sé, já. Puff, einhver tíman, þá átti ég að dreka vin sem hét Puff, ég alveg viss um það, en svo einn daginn, þá sá ég hann ekki meir. Og ég veit ekki alveg hvað varðum að, gufaði kannski upp. Dulafullt, af hverju heldur þið að Pétur hafi hægt að sjá Puff? Ha? Puff hélt hann frá að sjá hann. Þið kannski að það hefði verið vanta batterí í ímyndunaraflið. Eða hvað? Var Pétur kannski orðin of stór? Kannski var hann orðin fullorðin. Hvað haldið þið? Hætti maður að sjá hluti þegar maður verður fullorðin? Bilar þá eitthvað ímyndunaraflið hjá manni? Kannski verðum maður að vanda sig alveg rosalega ekstra mikið til þess að halda ímyndunaraflinu. Haldið þið að ímyndunaraflið hafi bilað hjá pabbaði ykkur og mömmu? Ha, þið verði að spurja þau. Kannski að þau þurfi bara batterí eða kveikja á svona vandlega, kannski ég takkinu og bara pínu stífur. Kannski sjáðu þá öll ævindirinn í kring. Áhugavert. Ég ætla að spyrja mömmu. Ekki spurning. Köttur út í mýri, settu bási stýri, úti er töfra dreka ævintýri.